Hola, yo soy Pau. ¿Cómo estás? Hoy quiero que juguemos un juego que se llama Adivina el animal. Yo te voy a dar pistas y tú debes adivinar qué animal del mar es. El primer animal tiene 8 brazos llenos de ventosas. Se esconde y puede cambiar de color. Vive en el fondo del mar entre las rocas y si se asusta puede lanzar una nube de tinta. ¿Qué animal es? Lo decimos a la de 3. 1, 2, 3. ¡El pulpo! ¡Bravo! El segundo animal tiene muchos dientes muy afilados. Tiene un gran olfato, lo que le permite encontrar comida. Vive en el mar hace millones de años y es un excelente nadador. ¿Qué animal es? Lo decimos a las 3. 1, 2, 3. ¡El tiburón! ¡Bravo! El animal número 3 es uno de los animales más grandes del mundo. Vive en el mar, pero también necesita salir a respirar. Tiene una gran cola que le permite nadar y se comunica con sonidos muy fuertes. ¿Qué animal es? Lo decimos a la cuenta de 3. 1, 2, 3. ¡La ballena! ¡Bravo! El animal número 4 es un animal muy inteligente y juguetón. Le encanta saltar fuera del agua. Vive en grupos llamados manadas y respira por un hoyo arriba de su cabeza. ¿Qué animal es? Lo decimos a las 3. 1, 2, 3. Es el delfín. El animal número 5 camina a los lados en lugar de hacia adelante. Tiene 2 grandes pinzas. Tiene un cuerpo duro para protegerlo y puede vivir en la playa o en el fondo del mar. ¿Qué animal es? A la de 3. 1, 2, 3. Es el cangrejo. ¡Bravo! El animal número 6 tiene un cuerpo suave y transparente. Tiene largos tentáculos. Se mueve junto con las corrientes marinas y algunas pican para defenderse. ¿Qué animal es? A la de 3. 1, 2, 3. Es la medusa. ¡Bravo! ¿Las has acertado todas? Nos quedan 2 más. El animal número 7 lleva su casa en su espalda. Sale a la playa para dejar sus huevos. Puede vivir muchos años y gracias a sus aletas puede nadar largas distancias. ¿Qué animal es? A la de 3. 1, 2, 3. Es la tortuga. ¡Bravo! Ahora, el animal número 8, el último animal, tiene un cuerpo plano y ancho. Parece que vuela debajo del mar. Tiene una cola muy larga y se mueve suavemente por el océano. ¿Qué animal es? A la de 3. 1, 2, 3. La mantarraya. ¿Le atinaste?
¿Te gustó el video? Suscríbete y dale like.